topeng sane pinake reriptan seni tradisional Bali ketah taler kebawo sang tapel. Kewendanan topeng Majang Krama Bali ngenten sedelempas saking pemargin upacara Krama Bali. Seni pentas tradisional kuentenane nenten sidalempas saking kebudayaan Bali. Kesenian sekadi sesolahan ring Bali nenten pinake hiburan kemanten. Santukan wenten taler kaanggen penegap upacara. Kuentenane punika ngawinang Bali sayan wibu. Punika taler ring kerajinan topeng Bali sane kuentenane akeh. Seniman Bali Iwayan Slamet Maosang Bali pinake genah seni budaya sa genah pariwisata. Topeng sane wenten nenten kaanggen ring pemargin sesolahan kemanten. Topeng Bali taler sampun komersil kuentenane. Bidadab makarya topeng, Majang pabuat komersil sampun mejanten mesiosan sareng topeng sakral. Baru nika merebus angin napi ya angin kena nika bahan-bahan ngerebus nika tujuannya nika angin pang awet taru nika sampai nika panten arah bubuk ada nika nak stane nak kenen kayu nika kawan kayu gede nika rayap panten kenen rayap tandang iki nak ten mangkin nika nak mana pang berlanjut nah enten generasi ini penerus ini orang seni muda-muda nih kan pang pointen kenten daya tarik pun lanturan tapi wastan ini warisan leluhur wastan. Topeng Bali lakaran ipun wantah taru. Taru sane ketah kaanggen minakadi taru cenana wiadin pule. Wenten pakem sane patut kaurat yang seniman santukan suang-suang tapel makte lelampahan sahe semite masio-siosan. Putu Ratna, Bali TV.